ei hodin ec goré de zaga asé, Sofari Fak asé, Lamonissor asé, bibinno zaga, ziínor zindigi bór añárar maa baf ókkole hoitó de, Lamonissor hodin hóraf, ya onora dui ek dinor bútore dekíba na. Karfiu di félaibo, yar foreyó goli goli aizar goi de dhobol thiañ di di. Kutufalongottún Koksa Bazar aite uggúa manúic 70 thiañ. Bor gari loi, CNG loi aile ei Kutufalongottún 120 thiañ. 120 thiañr zagar mazé 300, 400, 500 diddo manúic gúriyóre aizar goi, gúriyóre aiyér. Aiyéci kúci goríbolla, Lamonissor soríbolla aizar goi diya. Toi yían aijja Rohingya de bára foijjonto bec kom ói giyé goi. E hotágan buzáito saidde, babazi ól, Arkanor zobinot zará mehénnot gorér, kessú kessú manúic endilla ói giyé de, fottí gór gór moulovi sáb banaiyé, mastor sáb banaiyé, mastor banaiyé de úne fot gorí ekkána bála asé de úne, ete 32 zon fuain dola gorí góre góre zai private fora cúru gorí diyé, moulovi banar de úne, moulovir mazé zodi ekká bála ódde ói tákile, fot gorí ete gór ekkán kini, zaga ekkán kini, biccác zaiba né hoó zane, 8 át ar de 12 át zagaré, ek kora zagaré mutamuti 25,000 thiañ bese Zamtolir mazé ek kora zagaré. Bibinno zaga ekkán ek ek tolaré 3 lak, 4 lak endilla bára loiyóre aijja madrasa gorér. Añí ekkán bidecór bái indóre onuród goijjúm de. Ziín aiyóre 2017 madrasa goijjé, boro boro madrasa ókkol asé, iín no ze onora sódka hérat goró, madrasa no goittó hoiddé noó. Ar ehón ehón kessú kessú madrasa bañdí de, bañdí 25 zon, 30 zon fuain, 18 zon fuain, 40 zon fuain, moulovi sáb asé de 15 zon, 14 zon bidiyo tuler. Bidiyo tulibar cót, ó madrasattú kessú, ó madrasattú kessú ki goré? Fuain aniyóre dahá. Éçe abar cíyat táke nizor bái uggúa, mamu uggúa, zeça uggúa, baf uggúa bidec asé de ítara aiyór de éçe ate face tuli, añár báiye madrasa ekkán goijjé, añár báiye madrasa ekkán goijjé. Te ebar bondúre bondú éçe ebar Malaysia hoór, Saudi Arab hoór, Dubai hoór. Ehón uitará dite mojbur óiye madrasa yián dekér forar, omuk somuk gorér. Asóle hákikoton madrasa noó, iín óilde fetkána banaiyé de. Iín bad do, Arkanor zobinor mazé Tambazaror boro madrasa, Mingizi boro madrasa, Siurfara boro madrasa, Pondobrang boro madrasa, Mondhur mazé Furmala sábor madrasa, Meizampur madrasa, yar fore Maulana Sodul Alam sábor ei Mongna madrasa, hé, endilla endilla boro boro madrasa, Ludang madrasa, boro boro madrasa ókkol tala fori giyói de, foñsai félaiye de, furi zargói de, iínoré azad goríbolla, iínoré, iínor taalim dibolla kucíc goró na. Hé, Mondhu Busidong mazé boro boro madrasa ókkol ziín accíl, iínoré abar kúlibálla, iínor mazé Islami zanda usol goríbolla, Islami potaka usol goríbolla, kalimar potaka, kalimar bouta uraibálla kucíc goró na. Kemfor mazé de bebsa kúli félaiye ehón, sób bebsa. Bidiyo tuler de na, hotodin age, ek mac age lóti tuler. Kurbainna gusto háibálla foran ele zibba baáriye de, beçiyain loi bidiyo tuler de, gorib de, gorib de, eppaba gusto hái no fare de, te eppaba gusto háibálla aiccé de na eçe. Honor hon samberai, mehénnot gorí maiyafua, morotfua, Arkanor zobinot zaibálla kucíc goró. Iranor hálot só na onora. Maiyafuain uddúa uçór lamor. Mog bagi só tuáñrar decót larái gorédde Mog bagir maiyafuain di. Mog bagi, bagi, bagi báca, añcót tákoiya Rohingyar zobinor uore táikke de báca Mog bagi, unor maiyafuain de aziya trenin menin gorí, aziya Rohingyare indu taçai dedde no, Rohingyare duñrai dedde no. Zar zobinottú tará duñradde, aijjó kiyá añára no buzír? Bái, hoiyóre mata foilló diya. Hé? Somfoinna fet faladde. Ó bái ól, ó dustó hábab ól, zará bidecót asón, añára no, onoráre, onorá asóle córol dila. Zeén hoó en fúni, diyat asón onorá. Dór. Kintu dór de zagagán honó tolahana né. Ze zagat zor e zagar honó tolahana né. Ham gorí bad kouk, moulovi ókkole ham gorí no fare, mastor ókkole ham gorí no fare, imam ókkole gorí fare, inika gorí faitto. Honó alem ulamalla ducconai gorí de no. Rastat neelo, uggúa ek ek alem óile 50 zon, 100 manúic kabu goitté zotesto. Uggúa aleme guñça elaka ekkán ki gorit fare, kontrol gorit fare. Etolla tó hoiyé, uggúa duniyaittú hókkani alem mori zagói, háttán duniyai fana ói giyé de endilla hoódde no na. Aijja tottóra alem ókkol zodi eçé boi táikke de óile, amam ún théli diyé de óite gile, gorib gurba ún théli tuangor gún eçé zaibo na? Tuangor gún zodi thiyai no dile, nize no zaile, aró inor biruddé gorédde óile, inor mukabela gorédde óite gile, ó tó goribottú niki dec yián lagedde, jahad goribottú niki lagedde. Hé? Tuáñttú no lager, jonnot yián ó tó goribolla. Jonnot yián ó de mujahid ókkololla. Jonnot yián ó de ei etim miskinolla no banaiyé de. Fottek imandarolla jonnot yián hók. Hók zodi bonot dile fottí zonottú ham yián gorí za foribó. Ham yián zodi no gorot dile azabor intezar goró. Azafor entezar goró ham yián zudi no goródde óigile. Tollá bidecór báiyain zará asón, zará omuk somuk dan hérat gorón, honó doón de uottún tolattún honó goli zargói ni, zindila ze hamolla der ham yián honó noón né, ei jiníccán saiyóre goríba bóli beci acá gorír. Ze hamolla der ham yián ówa foribó, zalla der tattú faa foribó, ziínolla der íin ói fara foribó. Zodi noódde óile, íinor honó háir fúa nái. One sóab faiba, kintu ó manúic ódde ziyót foóñsa foribó, zodi no foóñsodde óile, te prai foñto foñto dalal ói boi táikki, sus kaçi haçi. Prai biyarimmattú foijjonto ehón kotkar maincé. Biyarimmalla thiañ tuille dibar somot hoiyar dóilla dud kessú loi féler, kintu eén asé. Ohór ohór asé de forman asé. Forman loito mone loit faribán. Te Allah beggúnore háir gorouk. E dóronor zodi ódde óigile, báiye hoiye fán 20 bosór, 30 bosór, 100 bosór, ere táki hoódde né, keéngori no dehón, ítara cíyon lami zar, eén langori, eén lamer, eén lamer, onora fúnon dóro né, edin de onora beggúne soón hísabe hoitó de no sar. Allah beggúnore háir gorouk. Ehónor thaimor mazé biyaram beci. Kiyólla hoi faro né, daktor beci óiye de, tolla biyaram ó beci óiye de. Añárar decót táite e miça biyaram bóle, lal biyaram bóle, dóla biyaram bóle, hala biyaram bóle, háram no sini. Keleni hospital hoó de ín, hoçé sukir dán hoó de ín. Gas ruile baade honó ekkán ki óile, e gasór fata uta ros mos hábaiyaré baade híinor usila loi Allah taala gom gorí felaito. Mui no dehón, háram no dehón, hospital no dehón, keleniya no dehón, añárar thaimor mazé eri, añárar decóttun neille de thaimor mazé tákile yó Allaye añáráre no nila, beci hom zaito. Kiyólla e thaimor mazé, añárar decór mazé zendilla haçibó haçouk goi, zendilla fet koraibó gorouk goi, gasór fata uta diyaré gom gorí felaito, Allaye ínor usila loi gom gorí felaito. Ehón dhoilla bodhoilla biyaram hoó de, biyaramor nam fúni de, biyaram háram no sini mui. Kiyólla ín suke no dehí de. Te ehón daktor zattót bec ói giyé, biyaram ó bec ói giyé. E nizottún hokkán óiye bóluwa. Buijjó né? Te hoitám saidde bái, eén miça bec háile, ehón miça biyaram ó. Age añárar decór mazé miça de duún háibe hágoi. Ham no óito. E miça biyaram hoó de ín tin añár no dehí yó, no sini yó, hoi yó no fari. Zedún háibo goi miça biyaram ín no óito añárar Arkainattún. Kiyólla ere daktor no accíl, óito fare yían hoó de Allar rahámot. Ehón miça no háile yó miça biyaram ó. Sai añára Arkaina ókkole miça há niki? Zal baade kessú no há, tita baade kessú no há. Tarfore yó miça biyaram, kiyólla? Daktor bec óiye de tolla. Hoitám saidde, e bái báiye ze zuban nan nelaiyé, zuban yíanor duara, óito fare bec bák maincór uore miça biyaram ait fare. E bái bare sinile honó bái ende ekkana gorí hásot góliyaré mana gorí do, mana gorí do na, ekka zanai do. Miça bec háile miça biyaram ó, age no óito de ehón ó. Yían ekka buzái do. Buijjó né bái? Te gal hoó de yíanoré hefazot gorí no farile nizor galor duara nizor egana gusti ó beijjoti ó, nizor bafma beijjoti ó. Iyá yó bái báiye ze hotágan hoiyé, añára murubbi sáb ókkol, onora ki lot faila? Zuban yíanor duara de bout bái endor uore, bout Ruáingga zatir uore miça biyaram ait fare bolla bái en. Ar bái ibar, diyan ekkán yar age kilip fúnni añí komentor mazé Malai báca di lekí yó diyé. Iín mor kéyale fuaibá no aiccé óibo añárar bái ibá. Kessú buzé de yó nái, kessú zane de yó nái. Hé, te añí guwá ma guwá hotá hodún hoi bóle. Añár hotár duara de asé honó báiyaindor uore honó agat aibó né, bái, ibá báfi no sa. Añára ze decót así, e decór duara taf gorí, tek gorí hotá hoiyí de asé. Inor mazé añí mala báca diyaré, mala leká diyaré, bái ibáre comment goijjí. Buzé no zane, elómo asé né Allaye zane, fori tori zane, no hoito no fari. Inar reply no dibo. Añí saiyí, ite honó reply de né no de. Toi buzí faijjí de bái ibár zubanor duara, añárálla miçá biyaram óibo báiyain. Étolla Allaré saité, zodi fúañijja aijja táko dóile gurufot bái ibálla forisot táko dóile, ekkán buzái diba diri nosiyot hísabe. Ehón hotá yián beci miçá óiye. Fura Ruáingattún beci miçá óiye. Ó báiyaindóttun miçá óibo dé. Ze báiyainde de asé history re no buzé. Báiyain hínolla, bái ibár hotá yián beci miçá óiye, kintu añárálla beci tito óigiyoi hotá yián no buzé. Toi étolla hoidde beci miçá no goittó, ekkána gorí nosiyot goró na. Kiyólla íbar miçár duara abar miçá biyaram añárar uore dó faraibó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah.